Iya mas, sebentar. Pagi Rafa. Pagi mas. Silahkan duduk dulu, sarapan ya. Sarapan yang banyak, Ya mas. supaya sehat, belajarnya bagus. Nasihat mama selalu untuk Rafa, rajin belajar, berdoa, pasti Tuhan Yesus berkati ya nak. Pasti mas. Kalau di sekolah, jangan diikuti teman yang nakal. Ya, nasihat gurunya dipatuhi ya nak ya. Cuma Rafa harapan mama supaya Rafa jadi anak yang hebat ya, yang berhasil ya. Siap mas, tes. Minum susunya, dihabisin susunya ya. Ini rotinya nggak dibawa sekolah? Oh saya. Ah itu temannya udah datang. Ya. Rafa berangkat dulu ya mas. Ya tapi Tuhan terima kasih untuk Rafa anakku yang tumbuh menjadi anak yang luar biasa. Berkati masa depannya Tuhan, bukan menjadi ekor tapi menjadi kepala. Biar dalam hidupnya dia selalu memuliakan Tuhan dan berhasil. Terima kasih Tuhan Yesus yang baik. Amin. Thank you mas. Ya, hati-hati ya. Pak. Oke, jangan lama-lama pulangnya. Oke. Ya, bye-bye. Dek, kopi. Iya bang, ini loh kopinya. Kopi apa ini? Kok nggak ada gulanya? Emang kau ada kasih uang buat beli gula? Emang yang kemarin kurang ya? Ya iyalah, kurang banyak. Mak, Pak, Apa lagi kau? aku mau berangkat sekolah. Pergi sini kau. Rumah udah kayak neraka, tiap hari berantem mulu. Hai guys. Acara apa kita hari ini? Gua gabut nih. Gue malas sekolah. Ciao yuk. Sama gue. Ayo, gas. Ayo, gas. Tapi kita jangan lewat sekolah. Oke. Sekolah nanti kita belok kiri. Nanti Gas. mama- Ayo. Dasar anak mama. Ngajar kali kau. Orang kayak gini harus dikasih pelajaran, bro. Usah, biarin aja mereka pergi, biarin aja. Kayak gini namanya dia orangnya kurang ajar, nggak bisa nanti dia jadi kelewatan nanti. Mereka ini udah memang suka-suka begini. Kenapa? Harry boleh. Wih, maksudmu apa, Le? Tadi dia mau nyerempet aku, Le. Ya, biasa aja lah, Le, masih ngegas. Kenapa? Ini memang suka mereka begini, jadi kita beda aja. Kalau proyek lah kita pergi daripada sama orang ini nggak jelas semua. Dari bagus-bagus ya bang. Cukup. Cemen. Udah berapa? Iya, muka lo kayak muka orang hilang. Emang orang hilang aku. Yang nggak berjaga. Kenapa? Semangat. Hari ini kesel. Gak zaman lagi. BTW, cowok mana yang buat dulu jadi gabut kayak gini? Ini bukan cowok. Ya udah, gak usah dipikirin. Orang tua kita mah selalu benar, saya selalu salah. Iya, betul Sam. Aduh bro, harinya habis. Sama bro. Ayo kita beli dulu bro. Ayo. HP lu nggak lu bawa? Nggak usah. Oke.
Hai misal sendirian aja. Ya, Aduh, mau lucu. canda kali. Lagi kenapa? Cerita aja kali, mati bisa bantu. Aku capek kulihat orang tua aku berantem mulu. Nggak ada kedamaian di rumahku. Nggak ada perhatian, kasih sayang, cinta. Kamu yang sabar ya. Orang tua mana yang ngasih terbaik sama anaknya. Intinya kamu percaya dan bertobat, sebab satu orang yang percaya kamu akan diselamatkan. By the way, kapan kamu terakhir gereja? Kalau nggak salah Natal kemarin. Tidak lama kali. Ntar hari Minggu datang aja ke gerejaku. Gimana? Dia Baby Panuel jam 10 dan datang lagi di sana. Oke? A few moments later. Oke. Di sini ya, Bu? Iya bang. Bang, belanja saya. Tadi pakai GoPay ya, Bu? Iya. Saldonya aja jutaan. Wih, orang kaya, Bu. Iya dong. Ih. Jangan lupa bintangnya ya, Bu. Bintang apa lagi bang? Kan bintangnya di mata abang. Aduh, jadi malu nih. Bang. Ya, dari mana, Mah? Aduh bang, capek kali aku hari ini lah. Aduh, keliling aku hari ini. Emang dari mana aja? Biasalah bang, dari mall. Banyak kali diskon. Hah? Iya. Dari tadi siang sampai malam gini. Oh, nggak bikinin rumah apa? Apalagi pak yang mau dipikirin? Rumah nggak ada. Apalagi coba? Ada apanya? Apa kau masak? Kau beresin rumah? Ku capek pulang kerja, Mah. Nggak ada apa-apa, mau makan tak ada. Papa capek. Aku juga lebih capek, Pak. Ngurusin rumah tiap hari, anak-anak. Semua saya ngurusin tiap hari. Mama juga butuh refreshing dong. Shopping-shopping. Masa di rumah terus? Shopping terus, tapi makan suami nggak dipikirin. Udahlah, aku kesel kayak gini terus. Lihat kalian berantem tiap hari, aku capek. Ah. Ma, Ya, Pak. Michelle kemana ya? Tadi izin pergi ibadah yud, Pak. Iya ya, Ma. Akhir-akhir ini beda Michelle ya, banyak berubah. Iya, Pak. Mama juga perhatikan. Dia sekarang rajin baca Alkitab loh. Berdoa setiap hari. Lama, jadi malu Papa sama anak kita ini. Kita sering bertengkar, kita sering berantem. Aku nggak bisa jadi papa yang baik sama kalian. Mama juga salah, Pak. Mama juga terlalu egois, terlalu memikirkan diri sendiri selama ini. Maafin Mama ya, Pak. Papa juga maafin Papa ya. Shalom, Papa. Shalom. Udah romantis. Anak Mama udah pulang. Sini lah, Papa mau ngomong. Kayaknya ini penting nih. Nah, kami minta maaf sama kamu ya. Kami tidak menjadi orang tua yang baik. Iya, Pak. Maafin, Pak. Terima kasih, anak. Kami minta maaf ya. Kami berjanji akan menjadi orang tua yang baik buat kamu. Ya, kami janji akan menjadi orang tua yang lebih baik lagi di dalam Tuhan. Makasih, Pak. Makasih, Ma. Terjadi di hidupku, janji Tuhan menghidupiku. Bener aja. 5 menit. Ini kenapa disuruh?